Kutpedet. Ilitum sengponlo, laso sengdet pen ilitum kechengsi ke ilitum mathadam pulotangte ningduk meme, athema West Karbi Anglong nine constituency along abangke ladak media ahin pen laso National Press Day kapalon lake bang pho bang throk alomsi do. Sina pini la Phaikuni achiklo niphai 16 la 2022 along abangke ilitum bang pharo sose media klembangphu mate pherangke klembangphu atum ilitum chetong longlo. Lasi laso kachetong long pen ilitum katanan long lake ilitum akopai pusi neli mathalo. Lasi dak DIPRO ahin pen sitame ilitum aphan nangjaponbomlo. Lapen ilitum along sitame laso West Karbi Anglong District Press Club aphan si kapangtangji aphan abangke non neli chihisap dam pen neli kachetheklong lake ning arongpiklo, athema Hamren Press Club dolo, lapen sothaksi Dongkamukam Press Club dolo, Kheroni, lapen Baithalangso, lapen Amri Chinthong la-an ta dolo, lapen la kadokave pangrumpetsi non abangke bang 100 sose chot armu aphai media klembangphu atum nangchejokdunsi ilitum state along tame penang an keklemdun dolo, lapen sothaksi local na news along, print media along, lapen sothaksi la-an chot ta kalilang. Non ilitum along abangke kethe Pahar Barta, lata ilitum theklonglo, lake dak West Karbi Anglong amatsi amahang pethekponlo, Karbi Anglong Live sitame ladak amatsi amahang pethekponlo, lapen sothaksi Hamren Abirta, lata ladak West Karbi Anglong alongsi amahang petheklo. Lasi laso amahang pethekdet pen, lapen abangphutin media keklem atum sitame ilitum non ketheklong abangke through media, laso social media, lapen media la reporter atum pen ajok, det longri, khei akesung, havar hapat akesung do-an sitame ilitum pen kapeklangdun, lapen government aphan sitame ilitum pressure, rat pen a-pressure kipilong ilitum pen sitame ketok kelangpi pen kapachethangdun pen ilitum havar sitame ilitum kachingthur ponsonsi thekpon longlo. Lasi pini arni ongdung pen ansose chetong nanglang apotlo, sitame ilitum non kevangbom atum la dolang, apor aphan lang nangkok apotsi ilitum chengponbomlo. Lasi la kadokave mesen pen pini arlo sini ilitum aphan kapethik, ilitum aphan kapanong arni, ilitum chehokpon lonang, ning arong chipipon lonang, lapen ilitum kethik ason an sitame ilitum ning arong pen kecho kejun ahormu sita ilitum thikponlo, ilitum chopon nang, junpon nang, lapen ilitum kevangji aningkan sitame dak sarlamthe kipu do, "United we stand, divided we fall" pu. Non abang Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pu do. Ilitum a-district jongsi che-obo pen hala pudam thurong pulotangte dak abang ardi avedetpo. Lasi ilitum ta ansose ardi kapedoji aphan ke ilitum angkling isi, ilitum lapu West kedo a-media do-an abangke chingrumpet, angkling isipet pen dotheklo pulotangte ilitum pen ta aphrang ansose damthekpo lapen sorkar ahin pen sitame nelitum non memorandum kapethikpon do, DC aphan, SP aphan, lapen MLA aphan, la bang kethom aphan sitame memorandum nelitum thikponlo, alangtum aphan kipi pen, ilitum media atum aphan security kipi pen kechenglok, lapen ilitum pen ko-an right kedo ma, laso nangkeraikomji aphan sitame, ili memorandum along toktanglo, lasi halaso along pilo pulotangte, ilitum ta ansose kejokvan abangke ilitum dopo. Lasi neli lamthe piding-elo, ilitum national, laso, ilitum alama, mate West Karbi Anglong District Press Club alama sitame non ingthurponlo, lasi laso ning arong ning kangsam, ilitum Press Club abang along tin, lapen abang tin along sa pedonang, lapensi neli lamthe pi. Association ching-ot krai. For introduction of guests. আজি প্ৰেছ দিৱস উপলক্ষে টুমপ্ৰেং আই বিত আয়োজিত আমাৰ এই সাংবাদিকসকলৰ সভাত পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সাংবাদিক সন্থাৰ সভাপতি ডাঙৰীয়া, আদেশ মৰ্মে কাৰ্যসূচী অনুযায়ী মই আপোনালোকৰ আগত অতিথি পৰিচয় কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। প্ৰথমে অতিথি পৰিচয় কৰাৰ আগতে মই সকলোকে কাৰ্ডং নমস্কাৰ, সুপ্ৰভাত জ্ঞাপন কৰিছোঁ। মই প্ৰথমে আমাৰ মাজত উপস্থিত থকা আমি নিমন্ত্ৰণ কৰি অনা পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ শ্ৰদ্ধেয়া জিলা উপাধ্যক্ষ মহোদয়া, সন্মানীয় কৃষ্ণা বৰুৱা DC বাইদেউ, এখনি কাৰ্বি ফুলাম পহ pen আদৰিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। ইয়াৰ লগে লগে আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে মাইনু বৰা জোৱা, তেখেতক আদৰিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Alangliphan ta poho pen karcho aphansi neli cheding ripon. Bangso aphi ilitum along dothulang, আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত তেখেত জ্যেষ্ঠ সাংবাদিক ও আজু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলা কমিটিৰ সভাপতি নন্দৰাম বৰদলৈ ডাঙৰীয়াকো মঞ্চত আহিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। লগতে তেখেতকো এখনি ফুলাম গামোচাৰে আদৰিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Bangso me poho pen karcho ponji aphansi neli cheding riponlo. Bangso aphi ইয়াৰ পিছত কমল সিং টিমুং karcho ponji aphansi cheding rilo. Ilitum along dothulang আমাৰ মাজত আছে আমাৰে অতিথি BPM মাইবংছা ডাঙৰীয়াকো এখন কাৰ্বি পোহৰে আদৰিবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। ঠিক আছে। Bangso aphi dothulang, আপোনালোকে জানি পেলাই ভাল লাগিব। সঞ্জয় টকবি, এডিটৰ, হামৰেণ আবিৰ্তা, আৰু আমাৰ সমিতিখনৰ উপদেষ্টা Atum aphan kaparjupon, Biren Singh Enghi, alangli ke Deputy CEO KAT News Channel along, alangliphan sitame karchoji aphan, lapen aphan kemai aphan chiningrilo. অতি সুন্দৰ পৰিৱেশ গঢ়াৰ সৃষ্টিৰে আজি সকলো উপস্থিত হৈছে। আজি যি 54 সংখ্যক national press day উদযাপন কৰাৰ যি প্ৰস্তুতি আমি হাতত লৈছোঁ আৰু সেই সভাৰ আমাৰ সভাপতি মহোদয় দানিয়েল ইংতিদেৱ, লগতে আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ উপায়ুক্ত মহোদয়া বাইদেউ উপস্থিত হৈছেহি, তেখেতকো আমি আন্তৰিক শ্ৰদ্ধা জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কিয়নো তেখেতে নিজৰ বহুমূলীয়া সময় ত্যাগ কৰি আমাৰ এই শুভক্ষণত তেখেত উপস্থিত হৈ যি তেখেতে আমাক সময় দিবৰ চেষ্টা কৰিছে, সেইখিনি অতিকৈ আমাৰ এই গৌৰৱান্বিত সময় বুলি আমি ভাবোঁ, গৌৰৱান্বিত, আজিৰ দিনটো গৌৰৱান্বিত বুলি ভাবোঁ। আৰু তাৰ লগতে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ জ্যেষ্ঠ সাংবাদিকৰ লগতে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা উপস্থিত হোৱা সাংবাদিকসকলক সকলোকে মই আজি এই শুভক্ষণত, মোৰ নাম শ্ৰী অলক বৰ্মন বৰবৰা, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ হৈ সকলোকে মই আন্তৰিক শ্ৰদ্ধা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু সকলোকে মই স্বাগতম জনাইছোঁ। আজিৰ এই পবিত্ৰ অনুষ্ঠানটি যেন আমি সকলোৱে সুচাৰুৰূপে আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰিম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু এই শুভক্ষণত সকলোৱে আজি মিলিত হৈ যি এক মনৰ ভাৱ আদান প্ৰদান কৰিম বুলি আমি সকলোৱে ওলাই আহিছোঁ। সকলোকে মই তাৰ বাবে মই পুনৰ শ্ৰদ্ধা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আগন্তুক দিনবোৰতো আমি আমাৰ যি সাংবাদিকতা যি প্ৰচেষ্টা, আহি থকা দিনবোৰত আমি কেনেদৰে কৰিব লাগে, কেনেকে আমি চলিব লাগিব, আমি বহুত শিকিবৰ বাকী আছে, বহুত জানিবৰ বাকী আছে। আমি সুদক্ষ এতিয়াও হোৱা নাই। বাইদেউ আছে, বাইদেউ আমাক বহুতো পৰামৰ্শ আগবঢ়াব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু সকলোকে পুনৰ মই মৰম শ্ৰদ্ধা প্ৰান্তত বহু কষ্টৰে সাংবাদিকতা কৰি আহিছে। আজি আগৰ ডেটত ইমান সাংবাদিক নাছিলে, আজিৰ ডেটত যথেষ্ট। আৰু লগতে আমাৰ ইয়াত উপস্থিত থকা সকলো মঞ্চত উপবিষ্ট বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল আৰু আমাৰ ইয়াত উপস্থিত থকা সাংবাদিক বন্ধুসকল। আজি তেখেত যেতিয়া মোৰ ওচৰলৈ আহিছিলে মাতিবলৈ, তেতিয়া it is a very nice pleasure যে আপোনালোকক মই আজি লগ পালোঁ এই সন্ধিক্ষণত। কাৰণ আজি আপোনালোকৰ কাৰণে এটা উল্লেখনীয় দিন। কাৰণ আমি যদি আগৰ আমি অসমৰ বা ভাৰতৰ সাংবাদিকৰ ইতিহাসটো চাওঁ, তেতিয়া আমি দেখিম যে আমি বহুত দূৰ আগবাঢ়ি আহিছোঁ। এটা সময়ত আপোনালোকে জানে যে অৰুণোদয়খন আছিলে যে প্ৰথম আলোচনী অসমত ওলাইছিলে, কিন্তু তাৰ পাছত আমি আজি অৰুণোদয়ৰ পিছত আমি আজি ডিজিটেল মিডিয়ালৈ আহিছোঁ, ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত আহিছোঁ আৰু আমি বহুত দূৰ আগবাঢ়ি গৈছোঁ। গতিকে আমি আজিও আছাম ট্ৰিবিউনে পাব্লিছ কৰি আছে। গতিকে তেখেতসকলৰ যিটো এক্সাম্পল, সেইটো আমাৰ ইয়াত যিসকল বন্ধু আছে, সাংবাদিক বন্ধুসকল আছে, তেওঁলোকৰ হয়তো ভৱিষ্যত পৰিকল্পনা আছে, হয়তো কেতিয়াবা আমাৰ এই জিলাৰ পৰা হয়তো এখন print news paper ওলাব, সেইটো মই আশাবাদী। কিন্তু কাৰণ মই ইয়াত জইন কৰাৰ পিছত আমি দেখিছিলোঁ যে ইয়াত কোনো নিউজ পেপাৰ এই জিলালৈ, I think after Covid অহা নাই, মানে আমি কোনো এখন নিউজ পেপাৰ ইয়াত নাপাওঁ। গতিকে পৰৱৰ্তী সময়ত আপোনালোক ওলাই আহিছে আজি কৰ্মকৰ্তা হিচাপে, গতিকে আপোনালোকে হয়তো ইয়াতে আৰম্ভ কৰিব, কাৰণ তেতিয়া যিটো ৰাইটিঙৰ যিটো ক্ৰিয়েটিভিটি বা লিটাৰেচাৰৰ প্ৰতি আমাৰ বহুতৰে আগ্ৰহ আছে, তে সেইখিনি আমি প্ৰকাশ কৰিব পাৰিম। আৰু লগতে মই জনাওঁ যে আপোনালোকৰ মাজত মানে বহুত নিৰ্ভীক সাংবাদিক আছে, কাৰণ আমাৰ এই জিলাখনৰ বিভিন্ন জেগা ইমান দুৰ্গম যে আমি কেতিয়াবা আমি কোনো খবৰে নাপাওঁ তাত কি হৈ আছে। কিন্তু এডুকেশ্যন ছেক্টৰতে হওক বা বেলেগ ডেভেলপমেণ্ট ছেক্টৰতে হওক, বহুত নিউজ আপোনালোকৰ যিসকল চেনেল আছে, ইয়াত বহুতটা চেনেল আছে, গতিকে বা ইউটিউব চেনেল আছে, নিউজৰ চেনেল আছে, তেখেতসকলে কিন্তু সেই বিষয়ে বহুত কষ্ট কৰি তেখেতসকলে সেই বাতৰি সংগ্ৰহ কৰিছে আৰু আমাৰ ৰাইজৰ মাজত ওলাই দিছে। সেইটো আপোনালোকৰ কাৰণে, তাৰ বাবে মই আপোনালোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। গতিকে মই এইটোৱে আশা কৰিম যে আপোনালোকে নিৰ্ভীকভাৱে, নিৰপেক্ষভাৱে সদায় এনেধৰণৰ বাতৰি পৰিৱেশন কৰিব আৰু আপোনালোকৰ মাজত আমাৰ যিসকল ভাল সাংবাদিক আছে, আপোনালোকে জানে যে ভাৰতবৰ্ষৰ যিসকল ভাল সাংবাদিক, মই খুচৱা সিঙৰ ৰাইটিংছ, যেতিয়া তেওঁ নিউজ পেপাৰত আছিলে, তেখেতৰ আৰ্টিকলবোৰ আমি স্কুলীয়া সময়ত বা কলেজৰ সময়ত তেখেতৰ আৰ্টিকলবোৰ পঢ়িছিলোঁ। গতিকে সেইটোৱে মোৰ মনত এতিয়াও বহুত ইমপ্ৰিণ্ট আছে, মানে তাৰ সেই ইমপ্ৰিণ্টটো মোৰ এতিয়াও আছে। গতিকে তেনেধৰণৰ সাংবাদিক আপোনালোকৰ মাজৰ পৰা ওলাব লাগিব। আৰু এতিয়াৰ যুগত আমি যিসকলক আমি চাওঁ, প্ৰণয় ৰয়, এজ মিডিয়া হিচাপে, মিডিয়া তেওঁৰ এই, তেখেতৰ লিখনিবোৰ খুব ভাল লাগে। গতিকে তেনেধৰণৰ লিখক বা তেনে সাংবাদিক আপোনালোকৰ মাজতো ওলাব বুলি মই আশা কৰিলোঁ। গতিকে আপোনালোকৰ যিটো ৰেছপনচিবল, কাৰণ আপোনালোক খুব ৰেছপনচিবল পাৰ্চন হয়, কাৰণ ছ'চাইটিৰ যিসকল লোক আছে তেওঁলোকে কিন্তু আপোনালোকক বিশ্বাস কৰে। আপোনালোকে যিটো সেই ট্ৰাষ্টটো, the trust on the media, সেইটো কিন্তু খুব পেৰামাউণ্ট। গতিকে সেইটো সদায় বজাই ৰাখিব লাগিব। আৰু আমাৰ জিলাৰ যিখিনি পজিটিভ নিউজ, সেইখিনি আপোনালোকে উলিয়াই দিব, কাৰণ আমাৰ মাজত বহুত ভাল মানুহ আছে, বহুতে কাম কৰি আছে ভাল, কিন্তু হয়তো তেখেতসকলক আমি নাজানো। গতিকে তেওঁলোকৰ নিউজ আমাৰ মাজত উলিয়াই দিব। ডেফিনেটলি সকলোৰে কাৰণে খুব এটা সুন্দৰ পৰিৱেশ হ'ব আৰু সকলোৱে ভালো পাব। আৰু ইয়াৰ লগতে মই আৰু এটা অনুৰোধ কৰিম যে আপোনালোকে জানে যে 400 বাৰ্ড চেংচুৱেৰী, লাচিত বৰফুকন, আমি লাচিত ফুকনৰ 400 সংখ্যক জন্ম জয়ন্তী আমি পালন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। আৰু তাৰ বাবে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা সকলোকে তেখেতৰ বিষয়ে আপোনালোকৰ যিটো আইডিয়া বা যিটো থটছ, সেইখিনি লিখিবলৈ অনুৰোধ কৰিছে। গতিকে সকলোৱে যাতে এটা পেৰেগ্ৰাফ হ'লেও লিখি যাতে পৰ্টেলত আপলোড কৰে, তাৰ বাবে মোৰ অনুৰোধ থাকিলে। আৰু আপোনালোকক আজিৰ দিনটোত মই আপোনালোকক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত জ্যেষ্ঠ সাংবাদিকক আমি কিছু সন্মান জনাবলৈ ওলাইছোঁ। প্ৰথমবাৰৰ বাবে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেছ ক্লাবে সেইটো আমি দাঙি ধৰিছোঁ, যাতে আমাৰ জ্যেষ্ঠ সাংবাদিকক আমি সন্মান এটা জনাবলৈ চেষ্টা চলাইছোঁ। গতিকে প্ৰথম আমি নামটো প্ৰকাশ কৰিব বিচাৰিছোঁ। প্ৰথমে ৰংবং তেৰাং, হামৰেণৰ ছিনিয়ৰ জাৰ্নেলিষ্ট হামৰেণ, তেখেতে আহিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনালোঁ আৰু সেই বঁটাটো আমাৰ ডেপুটি কমিশ্যনাৰ বাইদেউ হাতৰ পৰা ল'বৰ কাৰণে অনুৰোধ জনালোঁ। তাৰ পাছত জ্যেষ্ঠ সাংবাদিক আমাৰে দাদা বৈঠালাংচুৰ পৰা নন্দৰাম বৰদলৈ দাৰো অনুৰোধ জনালোঁ। অলপ ভালকে চাপৰি মাৰিব। তাৰ পাছত আকৌ আমাৰে দাদা, lapen ako Hemari Rongphar Chinthong, alangliphan kachevai muji chumi. এইটো লওক, এইটো লওক। Puja Rekha আৰু Hemari Rongphar, senior journalist, Chinthong. Then, clap your hand. তাৰপাছত শেষতে Doctor Rajesh Kumar Chauhan, Potomuhal, Dhanbad. Thank you. ধন্যবাদ থাকিল বাইদেউ। National Press Day. And we are going to give more, to award more of our colleagues in the next coming National Press Day, which is going to be celebrated at Kheroni. Next year we have celebrated the venue at Kheroni. Moning ke Kheroni alongsi ilitum pilotupo. Pining ko-an ma ilitum kangvai, moning ta lason athasi ansose ingvai ponthupo, lapen aman sitame pi ponthupo. Lalo, lasi non abangke ilitum akopai lo, senior reporter dolo, lapen doctorate, laso ahim ke-un, philosophy la, kadokave lecturer alangli sitame unlo, Rajesh Chauhan na. La alangli sitame ilitum alongsi dolo. Lasi non ephrang kevang sitame ilitum media akam keklem along kabor-i lake kenangsot. Mane media house along dodun longlo, ponchot kali, ilitum aman sitame ilitum kelongji aphan iti ilitum bor-i nangji. Non penang atum non e kelong abang ilitum along ahisap do, athema alanglitum si ilitum aphan eja ponlo. Ilitum aphan eja ponlo, lapen keme, kechok, lapen la kadokave atovar sitame ilitum aphan eja ponlo. Lasi pining ne longledet, ne ta senior most, senior most, ne laso along ne ta puri dun sitame longledet pu nangtum matha nangne, athema ilitum la ningkanvang si ilitum archo ponji. Apotsi pining kelong ilitum an abangke, moning long ponthupo, lason thasi ako ingvai ponthupo, pi ponthupo. Lalo, lasi nangtum aphan kapachini abang. Memorandum ilitum DC ma'am aphan pidun sinang. Lasi, laso Ashok Singh, alangli pensi la memorandum pori ponpo. Ashok Singh. Ashok, Ashok. Oh. We are giving the memorandum to you. The memorandum submitted to the Honorable Deputy Commissioner, West Karbi Anglong, Hamren, to the Deputy Commissioner, West Karbi Anglong, Hamren, dated 16/11/2022, subject, urging immediate step to curb antisocial activities. Number 2, provide security to working journalists. Respected Madam, the anti-social activities like drug addiction, housie deal ending illegal coal mining is on the rise. Due to this, it creates a bad environment. Moreover, it has a negative impact on school and college going students. Therefore, we urge you to curb anti-social activities. Working journalists are facing a great pressure from anti-social elements. Therefore, security to working journalists should be provided at earliest. এই মেমৰেণ্ডামত এটা বস্তু নাই, হ'লেও মই এনে বাইদেউক জনাব বিচাৰিছোঁ, মানে আমাৰ ৱৰ্কিং জাৰ্নেলিষ্টৰ কাৰণে কিছুমান চৰকাৰৰ পৰা টুৰ প্ৰগ্ৰাম থাকে, বাহিৰত মানে শিকিবলৈ পঠায় বা জাৰ্নেলিজমৰ ক্ষেত্ৰত কিছু এৰিয়া চাবৰ কাৰণে, ষ্টাডি টুৰ কৰিবৰ কাৰণে পঠোৱা হয়। এই ক্ষেত্ৰত উপায়ুক্ত মহোদয়ে কোনো ধৰণৰ ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিলে আমি সুখী হ'ম। গতিকে এইটো বস্তুটো নাই যদিও মই এইটো কিবাকৈ কৈছোঁ আৰু। গতিকে এইখিনিয়ে। Abuse cases are going on. So, second, regarding, there is two issues here. One is, maybe the drug abuse is among the younger lots, maybe it is increasing. So, if you have any informations, there is in this area, somebody is making this illicit drug business or anything, you just inform us, then definitely we will take up the matter. And also, regarding, when we have discussion with the session and district session judge, he has stated that many of the cases here, like on POCSO, a lot of cases are rising on POCSO. So why it is so? So on this subject, probably we have to think about it, why it is happening now. So these areas are the concern areas here in this district. So we are taking up different awareness program with one-stop centers and with also with the judiciaries. And also I am thinking of calling the Kailash Hitatri Foundation. So they are very well equipped in this matter, so they may deliver some lectures among the affected areas and among the villages. Those things we are planning. And regarding this training program, let me check. I will talk with the Honorable MLA. From his fund, if he can give us some amount, then definitely we would like to send you for any kind of exposure visit to any of the states in this country. Thank you. Youngsters gravitate towards problems, drugs and other substances. So from our side, we are doing already this awareness in the schools, and also we will be doing it later on, maybe after this month. We will be doing each and every school. So not to fall trap to these substances. So for this, we will be taking help